Sayın yolcularımız lütfen dikkat. Uçuş emniyetiniz için inişte, kalkışta ve kemer ikaz ışıkları yanarken, kaset çalar, elektronik oyunlar, taşınabilir bilgisayar, disk çalar, radyo ve televizyon alıcıları, taşınabilir video aletleri, DVD, VCD ve benzeri batarya ile çalışan elektronik ve elektrikli aletler kullanılamaz. Uçak içinde tüm uçuş boyunca radyo ve telsiz vericileri, taşınabilir telefonlar, uzaktan kumandalı oyuncaklar ve elektromanyetik dalga yayan tüm aletlerin kullanılması yasaktır. Ladies and gentlemen, may I have your attention please? The operation of the following items is forbidden during takeoff, landing and when the seatbelt sign is on. Cassette players, electronic games, portable computers, compact disc players, radio and TV receivers, portable video equipment, DVDs, VCDs, or similar battery-powered electrical and electronic equipment. The operation of the following items is forbidden during the entire flight. Radio transmitters, portable phones, walkie-talkies, remote-controlled toys, or any equipment not mentioned transmitting electromagnetic waves. Arkadaşlarımız kalkış sinyallerinize lütfen. Yürüyüşler. Hemen ayet. Yolcularımız, iniş için alçalmaya başlıyoruz. Şimdi lütfen yerlerinize oturunuz ve kemerlerinizi bağlayınız. Koltuklarınızı dik, masalarınızı kapalı duruma getiriniz. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, as we are descending to land, please be seated, fasten your seat belts, adjust your seats to the upright position, and close your tray tables. Thank you. Echo departure. Runway 18 left and Arnhem to Echo departure. Thank you. Read that correct? Report ready on 121.650.
121-650. Airline 1273. No, 3540 after Ataturk, Sierra Mama. Kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Uçuşunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, we have just landed. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt sign has been switched off. When you leave the aircraft, make sure you take all your belongings with you. On behalf of the captain and the crew, we would like to say goodbye, and we hope to meet on board another Turkish Airlines flight. Thank you.